Fatalo formou foro foi nem taiao. Ele sua formou lunga lo tolo telo lo tato bolio Jesus Cristo. E sua folera ia tosi no mai lo mama e te su mai le taiao nei. E te mori pauina. E sua sina le ferreira le EKALESIA di Nuu Fou. E Nuu Fou io le tua. Fatalo fa. Pau foro fatu ko io tato mafta. E sumai lo sumai le pau le EKALESIA. Lo sumai le TAITAIGA wow. Lo sumai le wow. Ma lo fatua i le taiao. Fatalo fa le sumai le sui TAITAIGA. Lo suma matafala. A mese o le fatua. Sumai le sui TAITAIGA. O le tato matanga luenga. E ngata foi lea e le mawhai o la tua LALO le whatalofa ma le ofolo fatu e le sua whamawalunga lo roto lo tela lo tatawaria i Yesu Karisto whatalofa lo ia i le suma i le TAITAIGA le pulanga i sabanei le susuma i la fou la faele ma le fatua e le mata foi lea le pai o le laulau a fono sumai o lo suma i le autistusi o le pulenga i samonei. Halleluja. Malo le toa. Malo le toa i le atua. Fatalofa i le suma i le teuloa. Suma i le whawhengainga i a pira a mosa ma le whatua. E maiso le poia o le EKALESIA. Le whangaloina o tato mafuta i foi ma le suma. I le whawhengainga o le whaiwheau malolo manumalo. Mai Wellington i New Zealand suma i a tawita ma le whatua i le taiao nei. Se iawe iai sa utaulanga pati. Whawhenau ai. O le whatua i le taiao nei. A maso le nofa whawhengainga o le pulenga po le matanga luenga. A le ei o tia New Zealand. Le au o tātou i hai le taiao nei. Ala maina le manu maolo le atua. Ala maina le miina o le atua. O le ua tare mai le atua. I le topa anga le te topa i le langi. Au ase toa e toa i ai le au au o le whiau ma le maruenga le atua. Whawhitai te tano. Whawhitai mana tua mai. Siwa vai mui titi. Ina nei matini. A sile no fatalofa mau folofa i le taiao nei. Awe iai sa utauranga pati. Fatalofa i le marofa le lokia. A le EKALESIA le tua. A me a whaia le tua. O ia i tai ai le rangi. O ia i tai ai tatauma. O ia manuia ai o whaia. O ia i whapenao le tali le manaonga le suma iai. Halleluja. O le whatalofa le lawala le EKALESIA lupa ia i nei taiao. I Nuu Fou. E le taitulunga ua tau o le tātou wa mata. O e la ngona le atua i le taiao nei. E e tau le ama ma whaloalo i malawatu ma le ama. Whaloalo i le usuma i le sutetai ma tawhala. Susumaya. Tala maya ao. Se i taitai. Ma mamori le tātou tauranga. Ma le whamua i le tua i le taiao. O awa tinu pao auto. Ina taula ai o la pena. La tula manoa i le suma i le sutetai. Saudi atu tātou li inga ma tātou whātai le tua, whātai na le au le bese. Saudi lo roto, lo wanga ngai, whamanu atu i le li. O mea malawo i te tonu i a tā, whamanu atu i lona swafa pai e. Nei se si mena lei tua lo waiga, nei se si mena lei tua le nei aso,
Awe sau le whane o le tua. Ti o tātou tāpuai, ma whakoi le mihinga i le tua. Au pesa ina le au, le pesa o le mihinga i le taia. Aleluia.
Jesus. Praise your wonderful name, Lord. Hallelujah, Lord. And I love about Tommy Nano, if you might know how. That's a boy there to my other time. Tala mai le langi lo mamalu fai loa le langi lo sili esi o ai ta mai le tasi aso e matatia la ufi o le ala fui lea wala iuna mātou tutui o umai le nitaya au ai mamalu e pa ia e sili ese la oe o te tau ia te hoe le vi inga o le whamanua ma le whaafitai au ana fua mai a te hoe e toi foi a te hoe whamanuina lo suafa e whabawau le atua hoe mai le wawau e o lawa le whabawau mai le amatana e le iso ngā taanga o le mua o le muri o le alefa ma le o neka o le atua o le whabawau o le li o le whine mu o le tupu o le rangi ma me o tumu ai o le atu lau mai o le nopo ai e pāti lima la hau le vau manu pelelei o lava i manu mai whao manu te koloti pe au le sami e le manu lore la tau papati o whai ronga leo lo siri esi tau a lunga au ngā ruenga mamana i tangata na e whaia mai e tūmu musu ma mumali mai o mea uma e whai manawa o mea uma e whai manawa e te tau ona toi whawhi atu le mi inga o le whamanu ma le whaafitai e iai le tai aore ni leo wa tutu la au manuiti leo wa au whanga poto ma wapi oa ma wapi ama whatasi a fio mai oia nganga pa ia e lupi le manelei i lau polo paso soa a le nganga le whaafitai ma to te whafoi i lau watio a wana le se noa oe le tau manu le whamoe awai ui lawe na fau ma fua le tangata ai wana o se foe le tau e senga tu lau niu ai di ia lau o fio e whawawau awana e whaia le aso e whaia le taimi e whaia le tausanga i mea tutupu ai o le tai haure nei na mafua ona oe ko iatu la ia le viingo le whamanu ma le whaafitai leo o tau pēu mai lau o whinga ruenga taitai ma le tina ai maise le tua o awa wauna ma pare tua o le paia ma le mamanu o e uma whai o nao whanga poto a le aunga o aute o le so sa tui nā tui lau o thio se taimi se aso a leo o whātaunu o le whamoe o taunu o le la au leo le soi tua mātou te pati patia le tua ana le se ro oe ana le se ro oe reia te mātou vai longa leo lo mamalu o vai longa leo lo tinturiente vai longa leo lo fai mesili o le vai longa leo lo fai mevelei leo o whaari leo pu leo o liutino tangata leo pu leo o mātou awai thatas matui nātu le whamoe moi i la ufi vi ia o e whamawau lo mātou o tua wao manatu le tangata leo lo fina ngalo lea o ala le tangata leo wala ia e whaafitai ina o mātou wheilo ai ma maathuta thatas Malawa wauna ma le faletua ma le EKALESIA i Nuu Fou nei vi ia laua fio leo le fale ale alo atale e mamalu le fale le alo fale ale aise alo fale le taua whamanuina na ia lo sua tala ia lo ato pona ma sa sapa oti le utu le paimea lupi ni malelei laua fio le nei taiao masa sapa oti le tua le upu mamana maise le tua le tui natu le osi ngā te mainga ma tui natu le tua la wauna ma le tua ma le EKALESIA ia la o fio e whawa tai no wanga le lei le worship team tai no wanga le lei a inga taitasi tai no wanga le lei e whai o na mafuta mai e mori mawina le nei aso tā o le fatu sanulu
fai te le atia e le fale. E ngā rui fua e atia. A sai te leo le ai. E mātala fua le na te leo ina. Se taimi mātou whanua longo i lau upu. Ma lele lau a fio. Angare le mai oe le tua. Mai se rona amata ino le nei Sauniga i rona mamalumalu sentiniesi. Lau whaunga e whitia i lau ona TAITAIGA. Mai se ona whaiva. Ona tiute. A lofa angare le. Mai whamanuia mai le nei taiao. TAILONU e mai se ona lafu. I se wamua mātou te whātalitani ai. E se lingi mai le manai mai le rangi amata mea lau a fio. TAITAIGA lau a fio. Whatanuina e lau a fio. Ia tuma watu la ia lo lamarila. Nei o ataiao. E oi le whamavau. Amen. Ele, olha mais, nem a voz eu subai, tava apanhado, não vai abrir nada. Se calma, não vai começar a olhar. Calma, não vai passar. Le moto le tua malai lava e fasino i le tua. Awa, quando fuia sua maulolo, su mai o tato matua, taitai. Su mai a FALETUTULU, ma per cui a lenti, ma se poi il comiti fa poi, i samoni, e via le tua, o non fai le tue le rias. Tato te oli ma fia, e ui la fa il tagata ma fua, e fa sempre tu la ui. Amen. Ai sea. Nau le tua lava na te whataunuina. E leo le fale, ale ano a fale. Ale se ano fale, e le mamalu le fale. E mamalu le fale le ano fale. Oi le ano fale. O oi, ma o le atalii, ma le fafine o le tua. Ata toko mai, e fio mai le tua. Na te whamanuia i lau tapuina. E nei tae au, fia e whawheiro ai, wha sila tu. O le tātou taitai, le suma ia FALETUTULU, ma FALETUTULU ia neti. O i la ua ia o tātou mātua. Ia hoi lea, o le au wala mai ele fioma le. Ia mo tātou kisi o kua. Mai sa o kāpati mo tātou taitai. Team, presenga, whawhewa ia tu tātou maftanga, tātou aina. Ina nei tae ao, le suafo le su tātou ni whaola. O pa
ia mo mangani sa mo fafa na leo ia sa kana wai lesuialo lo kana angama lo mamalu lo sisiese ia ai FAATAIGA tua o tatou whenua i ai I luma o nuku ai leo tua o nuku angale leile li ima whamaruia ni tatou Sauniga nei tae ia li ia le tu yu ka o le langi tua o le whaini e kaya lea whaistatu talo mo mua mo le EKALESIA e whia o mono mo FALETUTULU ia pena o te wala wai whaamamole pe whaina tūra I mai le EKALESIA ia maua mai sa ua manoa I luma ngai e māngai a kele o ai e tutulu e takwa le area lea o le whata o le auta māngai a le mai sa ua moa I luma le auta Mele le nga tau le wala au le auta kōro le wala au lunga o le whata Inga I mwhai o nā tūna tuai tātou mo tātou moto le tua. Ia I wala au tuai mai whālalo fōi me suma ia TALITONU mo PELE. Ia o le staki o le EKALESIA. Ia ai mai se le EKALESIA I o tūlanga I o e whai. A mo le am whakamaua mai. Mai alia e lau tū mai ia. Ala o tuile la fai na le na tuta mai tu ai fai e mai li mai fai ta tu stalo fa mo mole ya le mo mai ta na na ai mai le sai no mai ya au la mo ja kono ta fala le EKALESIA anga solo mai na O le tau koe iwa le whata oto. Lo tau tala I whapene o le poto, wa whaia ia lo na whale. Wa ia talai o na pou e fitu. Whaia le poto lo na whale, fitu o na pou. A le wina lo tala e pe au whapetu spai. E mena mia le poto. Wai ngā rue ngā le tua. O le whane o le poto le whai. Le ata leo le EKALESIA. O le poto o le EKALESIA. O whatanga le ngā mapaia le o le poto o malawa. E so soni mai whinga o le EKALESIA. Tō whatato male loa whai. Ngā tai loa mai me sa tātau muli ai. A tai loa mai ngā ua whasingo e lesu pai whiau. Ai māngai e rama tuis pai ia. Ai whalongo le ngāma pai ia o te tata ua le tua. E a mai ai le tua lo poto e whai ei lau ngā ruen. And we pray that God gives you wisdom so you can build wise and build His church. O tusia Peteru e whapelo no whapunga. Whapelo no whaina mai a tātou ailona mana tua o me uma. O loo iai le ora, mare a mi o tua. Lo tātou lore lei. O le na wala au mai a tātou. Lona le lei e siri lawa. O mea le lei kongor kuspahia. O mea siri lawa. Fai mai wala au mai le tua manga whai loa mai tutono le EKALESIA. O mea le lei, ma mea siri lava. The best of the best is in the Church of Jesus Christ. Ke fiu ai ke alu se mea e mau ai mea le lei. Mai kuspai o fo inga mai le kefsiano. O fo inga mai le EKALESIA. O mea siri lava. O mele yo o ye mano lama o tanata. Ai mga ai fausia lo wa inga I mesin sili. Saulerotu. Sauta kwa I le tua. Ma whalongo atu I le tua.
Ona lea wa folo mai ai o mea sili ese lava male ao ngā. Ina ia tō fusia whatasi ai o tō uma i le amio tua. Ina wa sosola ese tātou mai amio leanga o i le lalolani i le tuina nau. Aia le lisi lea la whaikau. O mea e sau le tua e whapopo a koe le tua ia ke oi. Ale ai, whai mai le tua sa ili a whapopo a koe ia ke oi. Anga ia isu le vanga loto le i mau a mea ia. A le lisi le la apostolo ti ta ue au. O mea whapopo ia te oi mai le tua. Whai mai, whapopo le amio le lei i lo o tau whatua tua. Lono winga, a mata i whatua tua. Whapopo loa suila wa amio. Amio le lei. Sa le amio pa a wa amio le lei. Sa le amio matanga a wa amio le lei. A yaingi amio nga ele tau ma le tua. To anga te talo i le tua. Ia whapopo ia ke oe amio le lei. Ai ko ese amio le lei. Ia langa le atalo le lotu. Ele au ngā ka whai mai wa rotu o whaoraina. Ai le lei a ka amio. Nara amio le lei. So le a rofa i tangata. So le so ia whai tio. So le whamangalo. So le anga le lei. So le makwa aru e whai se mesini Moses. Whalongo i le tua purala na whasinonga. E whasingo a kwai. Whapopo i le amio le lei o le poto. Talo ia maua le poto. O le poto o le whaututanga le mai le tua. O le poto e se ma le poto le maua le whare aonga. Ma ngai le poto na. Te le ai au tupe le poto na. A le poto mai le tua. Ke la vai o sai me tina ma me whainata ma me le lei o mai a te oe. O le poto ngai la vai ko wha ma le whaututanga na loto. Ke le manatu whapito ai wa le lei oe pe siri oe. Ai ke mangaku ai e le lei tamata umanava i whingaro le tua. E si wha umamu murika ko risi. A mea whapopu nga o le tua le kalesia. A wauna le tua ma le whalitua. O le lua tofi nga whai. Fola i tangata me ao o ngā maua. E le ola whafowina, ma le ola whapoiaina, ma le ola whanafowina. Le lua ngā ruenga ngai whai. Pe fowinga mai e lei e whai pere lua ngā ruenga. Pe fowinga mai e le o mai ka pena pere whansa, ma whatua tua e mai e le tua o tangata. Yoe. Pe o le ale me e tūlei mai e te itai, talo i le tua ave eselita, e le se mea ngā kākou e ave. E ave kākou le anofa, ma le wha maongi ngā koe ngā le tua. A eita so e le o mai tangata. A eita so e taita mo fia lau EKALESIA aja, na ngā o le fua e te fuatu e toi fua ina mai a te oe. Au nā le atua ma lau whaletua, tu matangi olo. La lafo fo el sabili. Fatua tua atu i le tua po a nganu ma wha. Po a matangi ma whainga tae o mai. La lafo pia fo el sabili. Fai pia la blaunga. To anga e whanatalata i le tua. Fatua tua i le tua. A mio le lei. Maua ma le poto. Ma isi a me wha popo mai e le tua. Vi ia le tua nei tae. Whae lo mai di marau whainga wenga i tua o le EKALESIA. Hallelujah. A whai o e tūtua o sesi pai mai lo lima i sesi o lo o iau luma ane whaamabole. A whai o e luma ia whaatali anga ange o lima pei whaatali tali le tua. Ia whaapa u mai e anga whaamanu anga nei tae au. Hallelujah. Ana whai me tatana. O le tātou whenga lea i le tua. Ma le matanga luenga o le EKALESIA AOG New Zealand ma Samoa ngai. Hallelujah. O e o le sui o le EKALESIA wa. O e o le yange papikiso o le EKALESIA wa.
ka wa koi kamaka le ana o whaamutanga lea li ie wa mātou lau tutu ma lau au na ya TALITONU ma le whaletua ya PELE TAUMALOTO ma le EKALESIA i Nuu Fou mātou te baba yatu ya te oe mātou te fia whai malo ya te oe mātou te mapia ya te oe ai le o le tangata kua osi la mātou wheneinga le nei tai au ma le EKALESIA FAAMALU o le SUSUGA e New Zealand e mātou te ngaru lue fatasi e mātou te ngaru lue whawhani mātou te ngaru lue matawa tu ya Yehova ina ia tele ni nganga e malumaloina ia tele ni nganga e whaoraina ma whao popo atu le malo le tua ia tele ni nganga e tu sia rato i ngoa tu se le ona ale te mai ma moe whaabau lava ia tele ni nganga e mamaina whaamaloloina whaamamanaina mātou te talo i le swafo Yesu Keriso le ono iai le mana atoa e le o le ngore Assemblies of God ai o le swafo o le lio Yesu Keriso ono mātou ola tanga lea o ia na maliu kale maria o le wheaua le EKALESIA o Yesu Keriso le ano le tua na maliu kale maria to e tu mai le astoro au ina atu o le tangata o e whai tangata umalama masoo Papa Jisu atu sua o tamā ma le ano ma le ama paia ia mea lea ma wheaua la au na ma whaletua ma e wa taitai le ne EKALESIA mātou te talo e peo tala Yesu e toa telefoi nisi ma moe leo i nei e ao ona whaoraina ma taitai mai lato mātou te talo whaamamanaina lau au e le swafo tamā ma le ano ma le ngama pai whaula na tautala whaula na whalou whaula na lima a whae la mona e te meta le mana o le ngama pai o watafe atu karo te whaula tua le nei aina hallelujah fale ma le ano a fale whapenana le utele ai lau mamana ma le whaletua ma le EKALESIA o e wa tofia e whai matoi ina le tua mātou titano le mana o lau fio i e nunga ia te ratou mo ratou ai mātou titano mo le au mātou planga o lau whai ae le tua i e whatu muina i le mana wa sole uma i liki mai ai le ngana pa i e kuko te matamulawa e Papa Jisu e tautala mai i ngana e se whai mahema e tautala i perfectana o hatali i mawhawhine mātou talo ia pa i ale roto ale nei i ona whatawha o le ufale manuia aalu manuia hallelujah. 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 We ordain this church for the ministry of the gospel of Jesus Christ, our Lord and Savior. Go ye therefore. Hallelujah. Preach the good news. Baptize in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kuranda Ramasokorosi. Rababasianda Tororonda Rasiki Rababasienda Kitara Babasienda Batumra Fiona Parapayenda Taya Yara Babasokorosi Tira Anda Rababasienda Let the river flow mighty in the name of Jesus.
International Tafala Malaufena Rema Fafela Imaila Omara Fatu Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Jatuh matang. Ini kau fere dia ni kongan mani mangfaka mani mangpana. Engkau fere ngau yang apa ia firman FAAMALUMALUGA. Oleh sini ada yang tahu. Hallelujah. Hallelujah. Luar peteron tahu kumur. Jangan macam tu ni yang fight tahu kita lawan. Lebih lama lea foi pelima. Ia auto matua FAAMALUMALUGA ia lava. Ia fafo poina ia amio lelei ilo auto fatu tua. Mau Malaysia matai fatu tua. Femela ia fau popo ia ila amio lelei. Fatu tua o tu natule o ilo TALITONU. Tatou tangata sala yang alea Yesu le aiska. La matanga ngal tatou fatu tua. That's the beginning of our faith. Alea Yesu le fatu tua. Mai fatu tua. Oleh tatou whaalongo lea le upo le tua. Inga ufita lai ma Yesu o le whaalango i meu whaamo i mo iai o le mauti no mele upa ai. Hallelujah. I tupu le whātua tua i le tau longo atu. O le tau longo atu fo i lo i le awhionga le tua lea. Ai lata la i le tua i whaalongo ufita lai ma iao le. Ma tupu le o lo whātua tua. E tupula fatu tua ile talo male anopomi male faitau le upole tu. E te faitau talo anopomi ela mona le utalo no mai le tua e fai o mai ake o le o langa fiona pai ke le o faitau tusi ai le fatu tua ile tu. Amen. Fa mai la lisinga ai fau popo ile fatu tua le amio le lei. Fau popo ile amio le lei poto. Fau popo il poto le ngao ya. Fau popo le ngao ya o le ono sai. Fau popo le ono sai le amio tua. Fau popo ile amio tua o le alofa ile uso. Fa popo i le lofa le uso. O le lofa e valu laske punga iena. O le tusile la apostolo Petero. Tusi tua ie o fatu tua i le tua. Ai faitau ia la matanga tusi mai o Simona Petero. O le au na mare apostolo Yesu Keriso. O la tusi le nei ie ua maua al fatu tua. E tusa lona le lei ma lo mātou. Le ame o tonu o lo tātou o tua. Lo tātou whaola lea o Yesu Keriso. Whai mai, o le kusi ie ua fatu o tua. Whapeia o mātou. E le ese la le fatu o tuanga. Ma fatu tua ile apostolo Petero ma le so. Ma le fatu tuanga le tu le mai.
ia ta whātua tua i le alo le tua le na maliu ma toi tu mai mo tātou. A whaise au tu o le tautalanga le nei tae ao mo whapelea ia whausia le ekalesia. E le ke ia tupu mamaguia le ekalesia. E iai le ngā ruenga ta ua ua vea ma te tai ma le au whai ngā ruenga te tai. O ta ua o ka muta o ngā ruenga le tua. O ta ua o tangata whai fale, whau fale o le ngā ruenga le tua. E iai le aso e sa wai tangata ua marosi. A iai le aso e sa voi wai fiu whakali wa le sau. Not every day is the same. They are not as strong, as founded as you think, like you are. Ele kusa malifava enga oe lewa marosi maofu aku eve oe mataitai. Don't assume that everybody's like you. Ele fa pengala tangata uma e yaye wale leo nga fa soinga masaba vali yana le leye peyo oe. Ai foi e lai fo mai ngā ruenga le tua fa mole fa fanga le lei ma tausi le lei ma ngai ala kala la posolo fa mai ia fausia le tangata fausia le ekalesia fausia ia le lei me mo mua e ai me fa popo i ngā wai whaolainga me lau sau tangata ta ua le ai tai malaunga e kele nga uma whaika wara au ai se fōu masi asi mai o lo wa vangoa ngai e kalia Yesu e whai mari whao kalia e se a Yesu o lo whatua tua e amaka i inga ua tātou tonu e winga ka lewa aia e ua tātou tonu o ia ngā winga mai e le tua ma whasa taroina o ia i ka lewa ria ma liu tanu mia tunga mause toi tu mai a storu inga ia mawhai loia ke oe ronga mana matautia sili lava a whaina ke whatua tua i le ringa o le amatanga ngā ka sabaringa whafowina matangata fōu ia ke riso Yesu e ia tangata sawa mata i le lotu whai ka whale whai mea uma le lotu ai le amata le ola whale ngā but that's okay. Ma ngai na wai loku a i soa vai longa loto ai awai ke manga ku sa lota nga te lotu fai ka fale o se lau pa sengero nga olanga yo be mo muele yo la fatu tu area la nga sa ore ste nga ta ma po lotu la nga sa lotu isi lotu ele la unga i fa na fo wina ya ke riso Yesu la unga i fa le me amakafa ele la ungai lo tangi fango ngo oil tangata sala asau de li lo aso fai ele aiska ngo le ora fava ai no sala mor tangata fa peange ele aiso baba ngo se baba nga o kandia le lio Yesu Kristo na velho ta tangata fo yo fai mo fia lava kau wa umanga ia tutongi le tau fai mai le apostolo Peter o le tala le lei sili o le tala le lei ia le mana o le tala le lei ke mawai me umanga ke popole ai o le kala le lei file mu ai lo muto o le kala le lei le ai se me ke popole ai a fai o keling me fa penga o fa la lave ka ku savaringa se mo foi lalo ma karo ile li ma ko inga ko lo bato to ile tua malu e mai ma feso so mai ma ko mo mora nga tala uma le nga mata tu nei e ia me nga le tua e fa popo e nga o tala ta no to ile li ele o le ngata angal nga ale amatanga nga tanga fo mai mo mai na e ki o fai mai o tangata fo o peia o pepe fo ilele e te dai ingu le susu e le sui le kere mai kuspai mai ala so ku mawa ai nga wa ka ka kupuloa
Mafake a marfang na le ke a isi marfang. Na ala le borbo kan i fang. E mo le fangu e ala le po le fangu pe malama kai au fangu ai toinga ke shano nga e lua me yani ke shano fo le e tangi vale skama i mea fai kio fai so si mea lava le fia yai fa ma vai ho ni ko inga mangai lo mo e la uma mar fai fea wa o e la uma fai fea o ya a ekalia la uma ngai sa uma ke fa pea pasta la uma ma ya kia fai kalia la wori ia ai la uma sa uma ya kia wa o nei pa tu mai me o lai lo ona oi ai lo le ya la ke siano lai pepe ma wa menga kania ia e o mama fafo esa babies are like that ele iola la komaso e kua ilunga ka mo e fai alala mo fai fa pusa la ya kangi ali lo afesfa e lua me ko nga kefsha no mo pepe lua e mai yo man ko ai nga wo ya isi ai nga ye ka mai wo fa nga mai mama ko ke kiao kia ku nga maura ai mai ya they are handicapped and some are like that e umare so fuanga o kangia e lo pepela alanga ngasina sea e alu ma ye kai mi orkina marka ma ka ufaya ka penga e si mai fa mo forno fo e si in cavale e aver faro loa e sia langa mai e ai la pepe fa penga po ke sia no fa penga ai ana lang fa penga na ai kero manga o e ke o sol fa popo le fa mai peke fa mai la peke a umar fa tua a wora ngo fo nga ai fa popo ku fa tua a miolele a pa fa se su ka a miolele a fai kele lole winga le amio le e kele masaki ya amio le famol mole le se kwa o le ukole ya le la fa kia o tangata le nga fai al tanga le o lo ngasua fa petero wa elo inga le o langa o petero o se o langa fa penga fai o kangi vale a le pepe o lo ngolanga al foi ya o lo ngolanga pe kelu langa e anga fa popore pe kelu langa praise the Lord ngana sabe li o lo ngauso e ngoya antelea al ku ankele ala ka fa pe kelu fai pe kelu o le mesia le anga mafela ke lo le alo le tuale sabe o pequeno maca le han fe kala Yesu o simonga o ai alu pequeno foi famoka ele i sabu kai milenga mai enkele a solo Yesu na ngai ke mawa ya yoange nga sau felo ai mai Yesu ai ka kala ma le ko vala au nga Yesu lu malva ako ya no da pequeno famoka vai no favor I will never come for Yesu ya wa fa kong ai wa ku Yesu na le aka ba lo penga o pequeno Yesu lo Yesu bala au pequeno lu malva por muli maya ya le aka ko la pequeno o se kana ka finga ka kele ai se kuloa lo pa yam lo manu ai le skirsian ng saur ka fa vale o lo ngolanga haleluya saur e fora ina ke va kwala ka fa vale ya fi wa kam faya ai maro vale ya le aso le leo le aso saur le aso le sa le aso
Sau fia ofo mai. Tua so fia vai. Na le vo nga mai ka kaula. Kele yo ke shano. Masangi lo langa tuai lea. Ka pena uma kala le langa o peke. Wa alu foi le lai fu pekelu. Foi mai Yesu Iglesias. Foi mai aka ngaka oia. Foi mai Iglesias oia o perfeca. Ai foi mai ai au das ko kala yake. Ai oso lo peke foi mai o oia o Mesia o le alo le tu soifu. Foi mai su gui peke. Le ilo ai o envena. Yang ale fa ya kwele tu falinga ya ke ole tu ale ang failo ya ke wa e do ai le men le la pe wa feke ka au pekelo ka ki or falin sa vali lole ma Yesu o fa kala Yesu le mawa kwa fa kala Yesu o ke o Jerusalem ku ina kwa ya u ina ia fai mataulanga tu ina tua o facility of asatori o ia also peke o ngaro falinga le fai peke mai peke oi le ai ele o se me fa penga ia o le ai peke o maros a me mercala Yesu sakani o mo so o le ai lo falinga sakani alu kuai le ngabia o mai fa la me lave ke le o na weta le ka. See, sometimes Christians are like that. En alor ke siano lo balawinga, fa kekela yo kalai fai. Ai ka ofi mau le me fo. Wa mayele tua. Le ranga le o pequeno fa pena. Ye kele ambe la sanga lo ranga o pequeno. Ya makua mai lunga Yesu le mau no vole faitar sanga. E la ku yu ta falata. I say it's a pelu a pequeno. Ai faf kai le li o alu la ku malanga le anga ya ku Jerusalem. Ai fa mo fore au so. Ai alu lunga le maunga e ka le maunga filiwa inga. Na ai vela I o Jacopo ma Ioane. Ai va ko peke. Si e ai ale anga va anga ki ka wo vea. Manga o ile tu. Ka o ngala fo I me ai fa la. Awange e mga whakauwaa il mes masangi ai lo ora. Langa wa veme masangi kako ora mangofai. Ma mea pe identify ai ka ua. Ora wale. Ai ni mea menga ora kamalanga. Akele no ai le me singa le tua. E ai lo wala winga silia kulolenga. Lai wo ne makaui le tua. Se makala inga wale leia kwa kwa oi mole. La songa fala ka inga fo ya Yesu wa fa kala peke o peke lung fa la kala. Kai lo se si wa ye ele ya pese mo oi ke fa fiki aki oi. Ai fa kala Yesu peke que te fa Yesu kwa va vekele ngo solo bu kwa le ma fo fa we de yanga ele vivingi mo a se lo mo wa fa fiki fa ko maya de kasi le bu a fa se lo mo kwa mo ki mo a wa kwa e fa fiki ya ya kele po ma fa fiki ai peke am ka ya ku Yesu ko lo kwa fa maya li mai peke no vai mai ai lo mayafu moreli la mayapia wala vai makafia pe ya kawa la mayo makafia u se meke na wala vai makaf vai pekelu o vai ku Yesu fa pele su ga esawa kalo fa pekelu ma ukangi peke mandako wa fango mo nanu sao Yesu lo mo langa ko me ora ko peke lu mo fo fa kasi ma la uso
Se o ia so ko ku ele li. Wo aku ngai kinga fa me wole o ia. Ai ku lunga pequeno ma yange walu ku li va e kumba. La kwa yange ku fa la kwa pequeno ko fu ko. Ai lo ai pequeno le o ia. Ai ngā re ie e wanga le lei maka ki ai ngā lunga ie ka ma. Le solo fo i lea. Pungi ai o na whonga. Mole ai. A mole ai Yesu. Ai ngau le lei a maku unga. Te lole winga o sain ngai i le kukupa ia. A whape umanga ai ngau le lei o solo ka kia nunga la winga. Moi fai loa ke rei uma o ke aro koe sang. Ai a umalonga ai ai mumi no kongi. Fai loa aku i le whakal malo. Le wa uma ono ke rei koe sang. Naku la pe ke uma wa ai e. Lama le mea. Sau pe ke mo foi fale foi le whakari ai. Se on koe anu fo koe fai. O fai le la ko fai va. Ai vai a kulesias. O fai alua I mai le li. Pa mala au mai. E ia rin ko wi au mau. Fai me kala I ange a beken. O le li ina. Se le no fa Yesu ya ke oi. If he loves Peter that day, He's got so much grace for all of us. Afe fiki pequeno é kuriloa ele alofa leto. Ele kau make fo yo fa pegalo alofa tu no ale fe me kuspaia. E fo mai pe ai le ka echa. E kuriloa ka ua. A ka vai e fai lo mai ele tua e alofa. A ka vai e fai lo mai ele tua la ia. Sau pequeno o so LALO wa sau yuka fayaku leli wa mawari kowi ai o foi sau o la wa vela le amana la ku leli o Yesu ile e ka manga o le tu e au me fa ka ma ai ngai ka le ya leli ya le tu fe ma le ai mama namba me e ai mase me ke kau kore ai kele malele ai me yo e yai le tu e kai mi umalama e manga mi ai me ke ma o fa yo e kana ana na le o pequeno le ai fa kau ye na kusile kusia ku fo I pequeno ve mai o EKALESIA lae Mofo na kai fale o sabe. Like a milo ku ya sia vai mai ku se pia I pequeno e o ko fama o la fuma moya le tu. Aisha mai la sabaringa maneli wa mai lole le. Me manga o ile tu. Le la u ka kala peteru I kusilia. Se fai lo mai ka u. Por ale me ngale mo foi ya o ia maneli. Nela vai mai na cara fala lá ngalo ya ka o me fa popo ka mo bola nela kusi na vai mai awe ola lo wa le mareli awe ngalo ya ki oi fa popo lo no fai sui lo bolanga fai mele no a bio le so ia ke mai kai so lele bala winga ka u fa pena Avana winga ka uo yai lora matuai. Inga ya ora isora ka fo wo sora biole. Ai so le lokwa sa ke le fale. Se foi so caro le tua. La se me le ka wo foi ya ke vayas. Elemo fai na kula foi o ele ngamo le tu. E fai lo acque le tue ya che oi ya e masagi e fai mele fai mea fe me kala le silo mukua yo ya le paka
fai me mangai fai se me mangai a pe ko me ki la ai kala ya lo ma ku fai lang fa ngau ai fa pe ngan me le nga ai le tu mai nga we ka ko wo ia le ano le tu a makalo sui a miulele la se mo ko le tu ya ko fai ne a miulele a so ka ma le ma ke ni fai la tala tama ma to lo tu la una fa au kama e po ngai ya ke o mele u malu fa o le ale le o tina fa kai lo la ko kon fa ai a mata o e fa vai o e fa tanga o i tonu fale ai mga o e fai mele le lo ai o e ata mai amata kero si kai mi kalangoa kunga i kinga o kalangoa i aile li e va pele ava au ngā kere la tō whautuang ai e kala kuspa i alawe mai e le fatu la fonoina me le kere makiwa i se me ke whi o ea o le me ke lulue ke se sene o le atua fa me kuspa ia e ia ke ia uma mamu alo kakai ko ngā vau so ska kukuli ai ki ngā ai anu whaafia i lele ai mawanga mea nga e lo se fua le atua nga ke loa le aso ngei marka nga kukuli kai ka penga i le atua la me maua a uma le anga lele a miu lele fai poto mai e poto o le matau i le atua le amtama le poto o le poto le ai ke le mo whaaliwi ai le upula ko inga o le tō whāroto o le whātutanga sai o le poto whare nanga e se mara poto whātino poto e maua i le afo i le aonga i le leikele ku leila whangau i poto i awa o la ko mawa whanga a le poto le atau tale tuspa i poto mai le tu poto foi le pe o le fai la tala talwa i le me ta o le common sense o tanata e ai lo sense le o tu e le tu e kusa uma ya kako e le a uma sense ia ai fa fango le tu e le aso le aso e le ila nisi na fa fango mai ai le tu o light o ia se fiku ai ka usanga o lo a e le niu o lo fai fa pusa ai se sfufia ka usanga e le lo a fai na me ai se menga mo o fai a om e le menga mo o kaukua o menga mo ai le amio yaso masangi que fai la e lo fai fa fie yo que la ma ilo mai lo ke lo la langa le akola poa ma fais o le potro mai le tua e whapena ke le kawa onga ai ke whakaikai ska mai mea se onga mai le tua me tstele ke lo tala ya tavita e whailanga mata sa whanga i le rosa sa whanga ai le leonga ai nga whanga i le tua anu e whanga ai le friskia e nga mata mai tonu o pama moe o whalpofi e iei la poto nga mai e le tua a makangi ngai poto ke loa e lolo poto i au whai unga e whai e lolo poto i au mea ngai whai so le seo mele leia o mea poto ke le kau whai a le kelero kamau a inga le kelero kupe lei whai le mea ngai o rin e loa e aka i me sa wai kuka lesi kele anga mea le kusa malmamonu o le kuka lesi masi apai le ki ana e whai e anga mea it's not the same ai whau iai whangu iai le tu ia maua le poto whamai le kala la apostolo iako
Ai ai se o tau e mana o le poto. Ona ole atu le le tu. Ona ia foai mai lea. Ma le to e tatau. Le winga tala le ke tau tai. I le kau fofua e le tua por ake le. Mai ai ole ako sa mai le. I le kau fofua e le tu. Sa mai nga ye kamawa aina. I loma poto. Fa popo il poto le ngao ya. Le ngao ya ka fa petani or self control. O winga. We look out fio. Also mai ka woso. Ai fega. Ka o fio. What else vale? Le ngao ya. E o fakasi marianga malu. Le ambio o mga o inga o facto to win. Se familia. O tangata fa na fo win. E te tawa mo la kasi me. Aka unge isi me. E mo la kasi iskanaka. Ai le mo la kasi ka o kanaka o fa na fo win. Le ki o fa pere o langa o peke. A o so kwal me o skwai se yang se pe. A o so kwal me se lili wange makala mai le ai le so muri ane ai. Hengo no e pequeno le mele mama ai le tua fai mai na cara le EKALESIA le tua. Fa mole a ko mawar mana fa popo al lue e fa popo a kuisimea. Fai mai la ai mawa meia. Wai mawa uma me ke makiwa. Ke kama ainga le leo la bandi. Ke kama ainga le leo lo poto wai lo fu o me fai. Ke tamara inga ile lava o loa msai. Tamara inga ile pule ya ifa mai. Fa popo ile o msai ile abio tua. Hallelujah. Fa popo ya ile lofa le uso. Fa popo ya ima le lofa. Le akape. Mo inga. Ole fenka yung fa kingol kako lofa atoa ile tua. Se va ngao yele le no le ia fa. Ambio le. O ingi me o kau fale ko wele akopol kon. Ke wo ka ma ko le se me. O pule ako. Ko le se me o ye. Saki po le me fa o pui. La ngau kuse la apostolo tusi. O ngai lolo ma vai sana luia. Sa alu mo foi kua uia o le so peo so me la kasi me la lua leo Yesu peo kai leo la so ai alu ama foi alu am faka mala alu mai ai me se mai kusi le EKALESIA mai me la tuma o fili o inga ko la mai kanale fa mole ai ngai be ai fa mai la posko. A como e fa perca la da poscola. Pai mauka o lo me ia da makanga. Se manguele se am kala mo fa ki o inga ia ka o ia o saka. Ke lo ke se lo au me au fa pena ai mai fo e prestalo. A o ese al me la voya. Mai le si lo mo prestalo. Ya prestalo. Mero malua le ai mo uma kala me le la posto a ko sa vali la ne o ko mo le vara au ma le tu e ko le lo lua pa ai no vara o win mai vai fa le pe yo vara o win mai que anu mala a ko po na le ka so o le kana fa que anu ma ko le que algo le se me o pu ai pe fale ko ai o le lei le ama le lei o le tu o vala winga ka o ai le tu ai ta wa tu tamata la mo fa ta a o mai o la se EKALESIA ai Nuu Fou e se le ama le lei tamata ale ama le mai o fa mo so ye kala ye e ku vo ma ko lo ke lo la po ai le ku vai
fai mai fo yo aku fa ka mai file e o nga me ki nga I nga I me ma so si ai na mo wa ngel kala le si li fai mai e ai nga la mo wa mo bikar fe fe aku fa pe o yo ra le si le la fo you. Hallelujah. I wish we can do it all right, but we don't. I'm an apostle. Eu estou falando se fala. Não ouvi a cara da apostolo. E aí quem me clamou mais ficar aqui no meio. Aí falando assim. Ele foi meu filho, ele falando. E bu ao calima, bu ao nifo. Aí falando no pé. E quem lá é quem me falando. É a rua do ar, foi logo que mama. Semana ya mo way fama. Fa pe na foi ba le. Foi na caio le lo fa. Aí lo fa. Foi na caia. São me ale o coi. O ai não fo fa na foi aí. Foi pa wa le luz pu kala. É ve mai le tua. A lo fa. Me le se me ma be. Me lo fa. Fai la lofa langa e fanga la lofa fai la lofa langa e tama aika la lofa fai la lofa langa e le mana la lofa mai fa pela ia a fai la e le mana la lofa o binga la nga lue mai ana tu ya me o lo ya o ke lo me o lo fo le ai se me ai lo le kwai mai le tu se me ele kwai mai le tua ora ka kingo mai fai la ma sangi fa ma sangi ngo savari ai mo olai ele ko inga ka o ele kwai mai le tua fa ma ongi le tua ka le soma ma ke ka le si ai fo a ma ka le fa le ai lo le ma le on fa la fo le EKALESIA Nemo moa, fai mari kotor na lue male tua. Fai le fina ngalo le tua na lue male tua. E iai me fa popo le tua. A ko leo la mafana au mai na lue male tua. Fa ma kuia kele le tua ta. Ele tua le ajaina le kaisi. Vai fa lo mola ye. Feo me fa popo ia mai misi la ato porpo. Le misi mai ala makama e umaus. Pole leile lo fa le usa. Ai fa le komu le amiole. O ka ue lo fai a inga mga fa. Ai le lo fa isi kua. Maka na ia kana vola e sumaya. A po mai oi wa silvolia e poi che mo sinia a po mai oi il ala faulane fa liula e le sia la fa per cala e sulle ai a po mai oi o le liula le sia la fa e la fa che le wi al cala e su ma ngai fa winga se lola a po mai le ana fa na liule le se la fa ma fe ko po mai e le re winga ngar kala yesu wa ko po lo kinga e wa ku pulo ma fa la al kala le yesu e fa ka le winga lo a po mai o le si o ngali lu pele lo kule le po FAAMALUMALUGA. Ele oila oi. La ele lei me uma. Eu ngai anu lole. Liu ya ilo kule lei. Awale liu ya ilo kinga. Ko fo mai chaso. Ku ilo ku. Ko chaso fai misa. Fa pea oi vai ni ai lei mai su. Liu ya ile sia la fau. Ele liu e po. Ai anu lola ia. FAAMALUMALUGA. Angalele
Talo. Ki ngā pēa ngā. Au ngei lo mai. Mai alu lea. Le winga ngā kana le ni. Me fa popo. Baila para la benga mis. Au fai kau vo ia te leo ke misi. Au foi mai fale ke lo sa ka wa palai me ia se me sa. O kagile le tu fa mama. O koi foi la ia mele e fai fa. Au sa lua ina lor ka peka la ngai kai me ka lo ka me ki ma se pu ka pe. Ai sa uma mas. Qua esse é isso. Na meu misi. Eu não li mais a tua papel misi pele. Cavala ALOAIAINA. Esse meu misi que me ha fatto. Se eu não li mais a tua ele não foi. Misi ele amarele. Porque amarele me la ike que ele não amarele me kele. Famasangi me kele. Famasangi, famangalo, famasangi ngalo fora uso, famasangi ngalo fora tu. Faitata, leri, mako falo longo na bofioma. Ole ata ole EKALESIA, ole ata ole temata kersiano, ole ata ole temata fatu tua ya teoi. Siro lima le taiau fa pereri e ai mele misina fa popo e ai meia sakau ma fa popo mai o ma losi manu ma lo ma ola shona na vi ai lau fi si atu ma tu lima le taiau pa I fo wane le tu le tama tina tama mataina pa I ai lo ngana pa ia fa manaina ina ia mawhai o nā mata I mera iti se o ngā tangia te mata o le tua wai whamamuia iai ma wai wala winga I no whingana si atu mātou rima a whai o le mawenga o le whamarolonga mātou te talo nei tai au pai angelo au whamarolo pai angelo au whai mawenga pai angelo au e a to ai mea umba Famaluia, famalolo, masia sima yende taya. Famaluia la wabona manfatua mare EKALESIA Aog Nuu Fou. Famamanaina, ya bea mafale o loa le tana lelei fale lelei. A bea mafale tele meu fa popo ya. Le amio, le TATALA, per samali. Ia whamaluina ro suafa. Tano mo mātou whanau tutupu ai. Ia whamasani le amarelei a mi o tua. Whamaoni le ngao ia. Anga malu loto mawalano. Ia whamasani sababali. Whato tua i le leo Yesu Keriso. Whamangalo I mātou ka yengi whaiva i tamu whai. O lo mātou vai vai ai. Famangalo mai pai fo mai anga le lei mai o matou tano le wala le suafa Yesu Keriso no matou wali faola. We all say amen. Ave spati le tua presenti au pesi sabani pe luma. Hallelujah.
whaatili ai foi mo le Sauniga mo ataiao mai ua e mo tātou whanongo i e whiau o le taiao i ia le tua i lo nāna le lei o tupu ai ma ora i lo tātou whatutua wa mea foi e amatanga o LALO o Nuu Fou nei o te tala ai le nofo ali o le tua e ale le whiau fola tawia nei anga nei le tua ma o sa pe mo ngā luanga a wao le whaiwa mo na tiute o whatama Sauniga wa le TAITAIGA no tanga ruenga wao whai o New Zealand, Australia a Samone e ei pea le anga nei o le tua o tātou mātua TAITAIGA le tātou whai o te tai foi atu le mihi o le whamanu ma le whaafitai i lau whio o malia o malia malo whaafitai i lau mātou whanau longo iai whai o le aunga o te o le aso i lau wauna ma le whaletua ma le EKALESIA no fone au i mātou foi na ui mawina le nei aso tui nātu i lau whio le rie ia pau le whatu na rumuine se le ele o tapena e lau whio ia fua e te whina ngano ai te tāna o le rie lea mātou sāngi tali mo toi fo i ainga mātou te te manatu i whaingo whiala Fio mai oe, tantai whatau winga, le rie i le ni tai au i ainga. Manuia Samoa, manuia ainga taitasi, manuia le ni EKALESIA, manuia lau wauna ma whaletua. E mesi o le alo o whanga. Manuia au wauna, te tai a fau, ma le komiti papoe. E iai le tua manuia. Whaafitai a vihia o Yesu. Kasi lea FAAMALUMALUGA le tua lo suai
Zalo, lama mo kami sisi, tangasan bile, ay wala kami suwa ipasiyaw. Ay mga rekala, fari ulit ko ni, nakamo na fay. Kamo fay mo kifay kainga, ay fay mo roto mali mo roto. Praise the Lord. Kasi na may loy mo wiyo, wala ko kini, ina ko mamao. Naluwa mo ile tuwa kapela, asam na bala. Ya, ela na auta futuplana. Mato sa unia wina ni taplana sipa. Di yo ena fola. Se yo mato tofo atu betene tatala pukuni alulani. Asasa. O manuia tonu mato ainga o ngadwena o faina wena yo fana wa onga. Manuia le kati le falao, manuia le fanu swau. Tau mo sosa me umo I manuia. Awa oe o le tua manuia. Whamanuia la ia le tua le taulanga le nei tai au. Whamanuia le whamai I o Yesu. Amen. Ya, te kao mana sa ko pese lea. E te koe ska ko kalwhai, ko morore, ko morore. Ya, tastol, o ya. Tantol, ya, sa tastol, tantol. Sunga tantol. Tai. Oi fia ile tu. Se talo lo auto mutau ile tu pe vai oi fia ile tu. Hallelujah. Praise God. O te ofo pe vai ele o FAAMALUMALUGA lo finalo le ni tai. Le ngata ile vinga o le tu. Au le upu sa mana vai ne tai. I'm so blessed. Da ma wa ule na mo ile upu. We FAAMALUMALUGA le tu e lo rito. Te lo ono foi. Lo tato le mo ina fatasi le upu. Lo le tu. Pai le mo tato le ni tai. Au tu lai. Leo le ngana fa tai le ni tai. Te le suma ile. Tomate ta. Tau le upu sa mana waina I mana pa ia le tai. Ua tau soai. Mati ai le matou sa o matou sauni fola.
ina ua toa matuta I nure nei le fōlauma sa te toma I le atua. Ala le nei tai au tātou alanga ina le viinga o le atua tātou whawhatai alo nā malele. Ona o tali le o io o le nei whasi o kālesia I le atua. E ui le whatau waa o le whale o e suma iai o suma tamati tai. Asu o ia rau whai mana. O maluia rau loto I le saunanga tamati tai. Ele tau le whale. E tau le anu a whale. E le mona. Le whamaoni o le saunanga I le tau. A vele o sautoro mo pati le atu. Hallelujah. Ele tele tulai o te murau. Tulai le la wala au ma le whaloharo le suma te tai ma le futua. Mai se suma le sui te tai ma le futua. Suma te tai sa monei ma le futua e mai se o le komiti whafoi. Awe sa utaula ma pati le tai hao nei. A te whenua I futia. Pati ai no fou le tai hao nei. Ka whai ai futia I le tua. Wangana ia le atua se tātou whatawaa. O si mai ai le wharasiki tae le suma I te tai. A mesa pa ia rau whainga haruenga te tofi e le atua. E mori mawina. Le tuina o le tātou mama I le asoa. O si le tātou whiangainga. Maua maua. Se la au paolo o tātou te whaamalumalua. Whiau mani haruenga hale atua. Tātou te tō manga iai. Tātou te tō mai iai. Whawhatai le loto I le atu. Wa ia rau whainga manga. E le whai mō whia sa hari. E whawhatai le atua I le au tau te talo. Wa tau nuu e le whapa moe I le so. Ela I le FAAMALUMALUGA, le EKALESIA I Nuu Fou, po le nupa ia nei. Lea ua tātou luti, mea whatase le tai au. Whai lea ma viinga o le atua, awe e sau tau na pati pati le atua. Po le whakatai le nao le roto I le atua. Ma ua tātou whelo, hai stemi mua mua. O ai. Ia te mate tai. Pau te tele dad. Pau tai mom. Pau te tele. Pau whina lue mare tu. Le te talo moi matu. Le se malosi e whaawe whia mare mare mare. Whamoe moe o tō tu mai, mara o tō tu taro, mara tātou tu taro whai whatas. So ni mai lea mama o lea tua, se whatau waa e tau whai e whiau mai aroe mane. Of te tele, ta maa mo whamarianga o tō lea si. O e tōle o tū parapara o le kālesia. O e whamaruia iai. E le tau iso, o le atau I manou le wholauma. Ma le sāmaringa I le manuenga le atu. Whaftai tele. O le wawela le whala. E a tau e awa ma le whala o le tele. Ma le au ma le whala alo. Te mātai tai e mai se whatua ma le paia o le ai. Au whai ngā luenga I le tai au nei mo tō whatua. O se le lolo o le tātou mawhtanga. Whawhatai le sumai. O mawalunga I whamamoi le sumai.
tua